Hola gente, bueno gente, ¿qué vamos a hacer hoy? Hoy vamos a quitar este circuito integrado, que es de sonido de un LG, de un televisor LG. Ya comprobamos voltajes. Este es una tarjeta de reciclaje que se lo voy a montar a otra, pero lo que quiero enseñarles es que yo retiro esos integrados a 450 grados, a 4.5 de aire. Yo tengo una Baku 702B porque es que si le metemos menos se van a soplar las pistas. Te vamos a probar cómo lo vamos a quitar. De aquí ya la boquilla ancha y lo ponemos y le damos calor encima de él. Alrededor y ya lo quitamos. Como vemos, ya lo quitamos aquí. Entonces, ¿para qué es eso? Es para que las pistas no se nos levanten. Ahí como ven, las pistas ya, aquí las pistas quedaron bien tatas, no se levantaron. ¿Qué pasa con eso? Que es que si usted le mete, por ejemplo, 300, hay unos que dicen, no, métale, vaya precalentándola y para que sea, no, eso no es necesario. Ponemos la estación a 4, yo lo pongo a 450 de aire, a 450 y a 4.5 a 5 de aire. Porque es que ya yo lo he hecho, pero le digo, yo le he puesto a 300, a 350. Y estas pistas que están, esas pistas se levantan, se soplan. Entonces ya aprendí a meterle no por debajo. También que otros diciendo que métale por debajo. Permítame aquí. No que métale que por debajo, pero ¿cómo le vamos a meter por debajo por todos los componentes que hay? Entonces es mejor como lo acabamos de hacer. Yo lo tengo, mira, aquí tengo la estación, permítame. La estación la tengo ahí la tengo, y el aire la tengo ahí a 4.5 la tengo. Entonces así pude quitar el circuito. Ese circuito aquí lo tenemos, que lo va a trasplantar para otro televisor que no tiene audio. Y bueno gente, quería dejarle ese tip ahí, porque hay muchos que dicen no, que hay que precalentar primero, que para que no es necesario. Se le pone buena calor y ya. Si como todo quedó ahí, todo quedó, no corrimos ningún componente, no quitamos ningún componente ni nada, ahí están todos. Como ven, allá lo que queda es limpiar y aplicar. Bueno, así hago otro video donde voy a poner donde lo voy a poner en la otra tarjeta, para explicarle cómo lo hago. Bueno, lo estamos haciendo juntos porque yo no lo había hecho. He retirado otros circuitos, otros integrados, pero no este. Pero es lo mismo. Ya he intentado, como les digo, y se han soplado las pistas con menos
menos calor se soplan las pistas, y que métale buena calor. Ahí vieron qué temperatura tengo yo y cómo fue rápido, no duró tanto en despegar. Bueno gente, hasta la próxima.